Molweni kwakho, igama lam ndinguAkhona. Kwividiyo yethu ke edlulileyo besenze itafile yophindaphindo ukusukela ku-1 uyokutsho ku-9, kodwa ngoku sizawugqibezela loo tafile ke senze izibalo zophindaphindo zika-10, zika-11, zika-12, njengoba besenzile ke eka-1 uyoma ku-9. Yabona ke, uba ukwazile uqhubeka nokwenza u-1 uyoma ku-9, ngekhe wahluleke kukuqhubeka ngoba sowunayo intsusela yophindaphindo. Ngoku sakwenza u-10, u-11 no-12. Masiqale ke ngoku senze eka-10. Sibuze u-10 umphindaphinde ngo-0 ngubani? Uba usakhumbula ke, nayiphi na into iphindaphinda ngo-0 iba ngu-0, ngoba uphindaphinda into engekhoyo, u-0 yinto engekhoyo. U-10 times 1 kanti yena ngubani? Naye ke ilula ke naye, ngoba uphindaphinda elo nani ngo-1, okanye uthi u-1 umdibanise ngo-1 kayi-10 ibe ngu-10. Sibuze u-10 umphindaphinde ngo-2 ngubani? Uba usakhumbula ke, lizawuba no-0 ekugqibeleni elo nani siliphindaphindayo. Ungathi u-10 umdibanise no-10 ngu-20. Uzuqaphele ke ukuba sawunyuka ke ngoku ngo-10, sinyuka ngo-10. U-10 umphindaphinde ngo-3 ngubani? Ngu-10 umdibanise no-10 umdibanise no-10 kathathu, sithi, okanye u-10 u-10 umdibanise no-2 uphinde udibanise omnye u-10 ibe ngu-30. Kanti yena u-10 umphindaphinde ngo-4 ngubani? Ulingana ke no-40. Uqaphele ke uphinde wanyuka ngo-10. U-10 umphindaphinde ngo-4 ulingana no-40. Aze yena u-10 umphindaphinde ngo-5. Okay, mandenze ngomnye umbala. Ulingana no-50. Unyuke ngo-10 kwisibalo sethu esiphezulu ebesigqibo senza esingu-10 umphindaphinde ngo-4. Loo nto ke uyiphindaphinda ngo-5 iyenze ukuthi ibe no-0 ekugqibeleni okanye ibe no-5, kodwa apha kuba siphindaphinda ngo-10, so izawuba ngu-50. Sithi u-10 umphindaphinde ngo-50 ke yena ke ngubani? Ngu-60, ngu-6 ono-0. U-10 umphindaphinde ngo-7 ngubani? Ngu-70. U-10 umphindaphinde ngo-8 ngu-80, u-8 no-0. U-10 umphindaphinde ngo-9 ngu-90. Aze yena u-10 umphindaphinde ngo-10, uzawubona uqaphele ke uba usadibanisa u-0 ngoba siphindaphinda u-10 ngomnye u-10. Ungathi u-10 umdibanise no-10 abayi-10, utsho ke ngoku ufumane u-100 ngo-10 abayi-10, okanye u-10 ono-0 emva kwakhe, sidibanise u-0. Uba uyaqaphela ke, kwanto endiphindaphinda ngo-10 iba no-0 ekugqibeleni. Sidibanise ke ngoku u-10 ngo-10 kayi-10, sifumane ke ngoku u-100. Usuka ke ngoku ku-10, ku-20 uye ku-30. U-30 ke yena ke uno-0 oyi-1, zonke zino-0 abayi-1 ngaphandle kuka-10. Sithi u-10 umphindaphinde ngo-11 ibe ngu-11 ono-0, 110. Ekugqibeleni ke ngoku sithi u-10 umphindaphinde ngo-12 ulingana no-120, okanye u-12 ono-0 ekugqibeleni. Ke ngoku senze ke ngoku into ezizawuthi zikuvise kamnandi. Uba ke ngoku uyibambile lena, awunokohlulwa nayinto. Sithi ke ngoku sino-5700 ono-32 umphindaphinde ngo-10 ngubani? Ithini impendulo yayo? Ilula ke ngoba izawuba leli nani, uzawuvele ufake u-0 ekugqibeleni. Sawuthi u-5732 ono-0 ekugqibeleni. Uba uyazi ke kunokuba nekoma ebhalwayo, le koma ayitshintshi into, yenze ukuthi ukwazi ukufunda lula. Uba ufaka le koma ke uzoqala apha ekugqibeleni kwinani lakho lesithathu, ufake ke ngoku ikoma yakho. Apha ke ngoku sayifaka emva ko-5 7. Ngoku ndingayifunda ndithi ayisusi nto ikoma, ukhumbule ukuthi ayisusi nto, inceda ukuthi ufunde. So ke ngoku u-5 7 32 umphindaphinde ngo-10 iba ngu-57,320. Luphindaphindo ke elo olungqalileyo. Uba sithe u-5 umphindaphinde ngo-10 sifumana u-50 nto. Le nto iyafana ke no-5 umphindaphinde ngo-10 apho besifumene u-50, ufumana ke ngoku into engu-50 nto. Sizawufunda ke kwezinye ii-videos uba uphindaphinda kanjani amanani amakhulu. Andiyazi noba sowubona ke uba uqaphela uba apha kule nto nayo into oyiphindaphinda ngo-10, iye ke ngoku ufaka nje u-0 ekugqibeleni. Sidlule ke ngoku senze iimpinda zika-11. Siza kuthi u-11 umphindaphinde ngo-0, ilula ke ngu-0. U-11 umphindaphinde ngo-1, nale isekwalula ke ngu-11. U-11 umphindaphinde ngo-2, ngu-11 umdibanise nomnye u-11, okanye u-2 umdibanise ngo-2 abayi-11 ibe ngu-22. Sithi u-11 umphindaphinde ngo-3 ngu-33. Sidlule sithi u-11 umphindaphinde ngo-4 ngu-44. Sidibanisa u-11 ke, ukhumbule u-33 umdibanise no-11 ngu-44. Sithi u-11 umphindaphinde ngo-5 ibe ngu-55. Yabona uvele ufake amanani kabini, sifake u-6 kabini, u-11 xa umphindaphinde ngo-6 ngu-66. U-11 umphindaphinde ngo-7, ndiyadlala, hayi ngo-8 into, ngu-77 ngoba ufaka o-7 ababini. Ufake u-77, u-11 umphindaphinde ngo-7. Sithi u-11 umphindaphinde ngo-8 ngu-88. U-11 umphindaphinde ngo-9 ngu-99. Sithi u-11 umphindaphinde ngo-10, ngo-10, u-11 umphindaphinde ngo-10 ungathi ngu-20 10. Ayompendulo erayithi. Ukhumbule ukuthi xa uphindaphinda ngo-10 ufaka nje u-0 ekugqibeleni. Njengoba ke ngoku sinalo 11 wethu, le nto yokuthi amanani uwaphindaphinde isebenzela u-9 qha. Apha ke njengoba siphindaphindela u-10, ukhumbule ukuthi uvele ufake u-0 ekugqibeleni. Ngoku iza kuba, okanye ungavele uthi 99 umdibanise no-11 iza kunika u-110. Mhlawumbi sowuyibona kancinci ukuthi uvele wafaka nje u-10 wakho. Yebo, uvele uthi u-11 umbeke ogqiba kwakho ufake u-0 wakho, ube no-110. Ekugqibeleni ngoku sithi u-11 umphindaphinde ngo-12. Akho ndlela ilula ke yokuthi uyinkqaye, okanye ungavele uthi izawunyuka ngo-11 ku-120. Oh yho, yabona ndidlulile ke ngoku, nditsibe u-11 umphindaphinde ngo-11. So sizawuthi ke ngoku u-11 umphindaphinde ngo-11 izawunyuka ngo-11 ku-110. Sawuthi ke ngoku u-110 umdibanise no-11 izawuba ngu-121. Sidlule ke ngoku siye ku-11 umphindaphinde ngo-12. 11 umphindaphinde ngo-12. Ungadibanisa u-11 ngo-11 kayi-12, okanye udibanisa u-12 ka-11. Okanye uvele uthi hayi, izawunyuka ngo-11 ukusuka ku-120 and 21, udibanise u-121 no-12, 121 no-11, sitsho sifumane u-132. Ndivele ndadibanisa ke u-121 no-11, fumana u-132. Enye indlela ke ungathi uzibuze ukuthi u-10 umphindaphinde ngo-12 ngubani? Ibingu-120. Uze ke ngoku u-11 umphindaphinde ngo-12, ungavele udibanise u-12 ku-120, utsho ufumane u-132. Usebenzisa iindlela ezimbini kodwa ufumane impendulo eyi-1. Sidlule ke ngoku senze uphindaphindo luka-12. Uba uyayazi ke le nto, hayi ke ungumanqanqa, akho nto ingakwehlula yophindaphindo. Sithi ke ngoku u-12 umphindaphinde ngo-0 ngu-0, u-12 umphindaphinde ngo-1, ilula nayo ngu-12. Ize ke ngoku inikise umdla kwezi zilandelayo. Ukhumbule ukuthi uzawunyuka ngo-12 njengoba ubala. Sithi u-12 umphindaphinde ngo-2 ngu-24, u-12 umdibanise no-12 u-24, u-12 umphindaphinde ngo-3, iyafana nokuthi u-12 umdibanise no-12 umdibanise no-12, okanye uthi u-12 umphindaphinde ngo-2, 12 umphindaphinde ngo-2, 12 umphindaphinde ngo-2 umdibanise nomnye u-12, okanye ungathi u-24 umdibanise no-12. Iyafana noba uyenze ngoluphi uhlobo, kodwa impendulo yakho funeka ibe ngu-36, ufumane u-36. Sidlule sithi u-12 umphindaphinde ngo-4 ulingana ke, zininzi iindlela zoyicacisa, ingu-48. Ungathi uthi u-11 umphindaphinde ngo-4 ibe ngu-44, uze ke ngoku ushote ngomnye u-4, uzofumana ke ngoku u-48 wakho. Sithi ke ngoku u-11 umphindaphinde ngo-4, okanye uthi u-12 umphindaphinde ngo-3 ngu-36, umdibanise nomnye u-12 ube ngu-48. Zininzi iindlela zoyibala okanye iindlela zoyicinga uba mawuyibale njani. Sithi u-12 umphindaphinde ngo-5 ulingana no-60, u-10 umphindaphinde ngo-5 ngu-50, u-11 umphindaphinde ngo-5 ngu-55, u-12 umphindaphinde ngo-5 ngu-60, kanti yena u-12 umphindaphinde ngo-6 ulingana, izawunyuka ke ku-60 ngo-6 ngo-12 ibe ngu-72. Sithi u-12 umphindaphinde ngo-7 ulingana no-82, okanye uthi 72 umdibanise no-12 ibe ngu-84. Ukhumbule ukuthi sinyuka ngo-12 kule itafile ka-12, sinyuka ngo-12. Njengoba siqhubeka sibala uzomane unyusa ngo-12, udibanise ngo-12, uthi 72 umdibanise no-12 ibe ngu-84, u-84 umdibanise no-12 ke yena ke, okanye u-12 umphindaphinde ngo-8 ngubani ke? Ngu-96. Sithi u-12 umphindaphinde ngo-9 ngubani? U-96 umdibanise no-12 ibe ngu-108. Sithi u-12 umphindaphinde ngo-10, hayi ke yona ke ilula ngoba uba usakhumbula uvele udibanise u-0 apha ekugqibeleni ibe ngu-120, okanye udibanise u-12 ku-108. U-12 umphindaphinde ngo-11, bese siyenzile ke le, udibanisa nje u-12 ufumane u-132. U-12 umphindaphinde ngo-12 ulingana ke no-144. Le nto ke ixhaphakile ke, masithi mhlawumbi une-dozen yamaqanda ayi-12, xa usokuwaphindaphinde ke ngoku ngo-12 ezo dozens uzawufumana 144. Ixhaphakile ke. Ngoku ke sigqibile ukwenza itafile yethu yezibalo zophindaphindo. Ndifuna ukuthi ke uzinike ixesha lokuthi uhambe uyoyenza kokwenu, uba uyafuna uyinkqaye, kodwa uzame ukuthi uzifundele ngokukwakho uphindaphindo. Uzame nokwenza nezinye izibalo ezidlula ku-12, okanye uthi wenze izibalo zika-13, nayiphi na into eza kwenza ukuthi ukwazi uzifundela ukuphindaphinda okanye uzenzele itafile yophindaphindo. Uze ke ngoku uyiprekthize ke njengoba usekhaya, ungahlulwa nayiphi na into yophindaphindo. Loo nto iza kwenza ukuthi ube ngumanqanqa wophindaphindo. Okanye wenze neetshomi zakho, ufune abahlobo bakho, nenze izibalo zophindaphindo. Enkosi.